Aastal 2018 on meil kõigil üks suur pidu. Meie Eestimaa, meie Eesti riik saab 100 aastaseks. Mis oleks üks kõige suurem rõõm esiteks meile kõigile endile ja meie Eestile, kui me kõik koos saaksime korra kokku. Nii nagu laulupeol üle 5 aasta tuleme kokku just kui oma pere kokkutulekule. Meid ei ole palju, aga me tahame teada, mida keegi on teinud. Kes on läinud võib-olla manala teed, kui palju on juurde sündinud. See ongi meie pere kokkutulek. Vaatame oma read üle, tunneme rõõmu üksteisest ja tunneme rõõmu sellest, et me oleme koos. Mis saaks olla suurem kingitus Eestile, kui ta pere korraks kokku tuleb ja tunnebki ennast rõõmsa ja õnnelikuna just nimelt siin oma kodus. Teeme koos ühe ilusa kingituse oma Eestimaale ja ükskõik, kus maailma nurgas me oleme. Tuleme selleks pidupäevaks koju, et koos rõõmu tunda, koos õnnelikud olla oma õnnelikul maal.